Amigos, esta es una de las salsas más maravillosas y espectaculares que yo he probado en toda mi existencia. ¡Ay, lo van a amar! Esta salsa tiene su chistecito, así que por favor pongan bastante atención a lo que se viene a continuación. Comenzaremos con 30 chiles de árbol, ya previamente hervidos, bien remojaditos, como lo pueden ver. También vamos a utilizar media taza de agua con la misma agua que cocinamos nuestros chiles, un dientito de ajo y un cuarto de cebolla. Ahora nuestro ingrediente más importante, la crema de cacahuate. La porción que estoy utilizando, amigos, es una taza de crema de cacahuate. Marca, la marca que ustedes gusten. De eso ni se preocupen, por favor. Simplemente escojan su crema de cacahuate favorita. Para convertirla líquida y así sea muchísimo más fácil trabajar con nuestra crema de cacahuate, lo único que tienen que hacer es esto, amigos. Llevar su porción de crema de cacahuate al microondas solamente por un minuto y estarla checando cada 15 segundos hasta que esté completamente líquida. Para finalizar, un buen puñadito de sal o sal al gusto y de inmediato nos vamos a licuarla. El licuado es muy importante, solamente va a depender de ustedes si la quieren amartajadita o bien, bien licuada. Y eso es todo, amigos, pero esperen. La salsa así hasta ahorita queda divina, riquísima, espectacular. Pero con el toque de cilantro, amigos, van a resaltar los sabores de aquí a la luna. Garantizado, queda una divinidez. ¡Ay, Diosito! Si de verdad tienes ganas de impresionarte a alguien que le encanta el picante, por favor, prepárale mi salsa ya. Úsala también para cualquier evento, que para la boda, para la fiesta de cumpleaños, para llevarle a la tía, a tu hermano, a quien gustes, todos la amarán. Cualquier persona que le guste el picante, te garantizo que van a quedar maravillados. Ahorita, como no me puedo resistir a esta delicia, amigos, la estoy acompañando con totopos. Pero con todo tipo de tacos, ay Dios mío, sabe excelente. Realmente esta es una salsa multiusos que te va a encantar con todo. Es divina.